Koroonavärikas 2020 jätkub ning aeg on küps kuuendaks kaheksandikfinaaliks, kust lähevad vastamisi Roman Sovtšenko Narva Transist ja Sander Kapper Viljandi tulevikust. Tere mehed! Tere! Tere! No, Rooma, alustame sinust. Kuidas sul see koroonaaeg on möödunud? Mida lisaks metsajooksule veel oled jõudnud teha? Seitsin jalgrataga. Käisin, no jah, metsas jooksin redeli peal. Ükskord panin neid, mille peal seda liha tehakse kui grillid? Mis need nimi on? Grillrest. No võt, panin neid sisse, triblasin mööda. Üli Eesti tuli välja. Keegi ei võtnud palja ära isegi. Sander, mis su keskmine kilometraaž ühes päevas on? Nii palju kui peab jooksma, nii palju kui treener on ette pand paperile. Et pigem on siin probleeme toitumisega, no, et kui pole midagi teha, siis käin külmkapi kallal kogu aeg. No. Tüdruks sõber ka karjub, et kuule ära isegi mõtle selle peale külmkapi juurde minna. No. Külmkapp on mehe parim sõber, sellega ma olen kahtlemata nõus. Ei, aga... kui no, öeldakse, et ei tohi õhtul süüa ja öösiti ja nii edasi, aga mille jaoks seal see tuli läheb põlema? Et... No, täpselt. Ei ole loogiline. Nii, hüva kutid, aga hakkame mänguga peale. Loosi tahtel, Roman, sina oled esimene vastaja. Ning esimene voor on mängija koduklubi, ehk et Roman, sulle kaks küsimust Narva Transi kohta. Nii, See väga kõva koduklubi. Narva Transi parim tulemus Eesti meistrivõistlustel läbi aegade on hõbemedal. Mitu korda on Trans hõbemedali võitnud? Transi no, ma olen käinud. Ei, ma olen natuke kooli asjadega siin nii kaua. Ma ei jõudnud valmistada. No ma pakun, ma ei usu, et üks. Ma pakun neli. Küsimus oli, mitu korda hõbemedal oli, jah? Just. Just nagu kolmas koht. Teine koht. Teine koht. No okei, las ole üks. Ma panen üks. See on õige vastus. Jah. Ongi, jah. Trans on hõbeda võitnud ühel korral 2006. aastal. Pronkse on Transil 6, aga hõbedaid ainult üks. Nii et 1-0 said esimese punkti kätte. Teine küsimus Narva Transi kohta. Mis aastal lõi Roman Sovtšenko viimati Narva Transi vastu Premium liigas värava? Ma mõtlen, kas ma olen neile löönud üldse. Olen, jah. Ma ei tea, kas see oli viimene korda. See oli Infoneti eest mängisime Narvas. Mis aastas see oli? See oli pärast meistriks seda tulemist. Ja... Ma mõlet seda aastat, see oli nagu teine hooaeg, millel ma olin Infonetis. See aasta, mis see oli? Okei, pean mõtlema natuke arvutama. Okei, see oli, Pipers oli Tallinnas Flora treener, ma läksin suvel Floras ja see oli... No okei, las olla see 17. Õige vastus. 17, jah. On õige vastus. Ma ei ole kindel. 11. märtsil Narvas teise vooru mäng, sina lõid 47. minutil seisuks 2-0 ja Infonet võitis Transi 2-1. Nii, Roman, sina said avavoorust maksimumskoori, läksid 2-0 juhtima, aga Sander, nüüd on sinu võimalus viigistada. Kaks küsimust Viljandi tuleviku kohta. Esimene küsimus kõlab, Viljandi tuleviku praegune peatreener on Sander Post, kes oli peatreeneriks enne teda? Marko Kristal. Õige vastus. Ta valmistus raudselt istus kaks päeva luges. Liiga kiiresti tuli see vastus. Okei. Okay. Kristalile sai siis saatuslikuks karikasarja veerand finaalis Flora Dublilt saadud 3-7 kaotus. Nii, teine küsimus Viljandi tuleviku kohta, Sander. Ma esitan sulle kolm väidet ja nendest üks ei vasta tõele. Ja sa pead ütlema, milline väide on vale. Väide number üks. Kaimar Saag realiseeris 2019. aastal mõlemad penaltid, mida ta Premium liigas lõi. Väide number 2. Kaimar Saag lõi 2019. aastal Premium liigas 48% Viljandi tuleviku väravatest. Väide number 3. Kaimar Saagi värav FC Florale valiti mullu Premium liiga maikuu kõige ilusemaks väravaks.
No 48% see number on kuskil mul läbi käinud. Ma mäletan, et Premium Liiga või oli Soccernet, kes teeb hästi palju neid ülevaateid statistikast. See 48, see peaks tõele, see peaks tõsi olema. Nüüd ongi see penaltite hulka, ma ei mäletan. Viljandi vist teenis minu arust kõige vähem penalteid Premium Liigas. Aga noh, tuleb usaldada oma instinkti. Ma eeldan, et esimene on vale penaltite realiseerimine. Vale vastus kahjuks. Ikkagi see protsent on vale, ehk et ma seal panin selle protsenti kõvasti juurde. Tegelikult lõida 37%, et 48%. Peaaegu pooled väravad olnud niivõrd kõva mees Kaimar Saag eelmine hooaeg. Lõi ainult 37%, mis muidugi oli kogu preemium liiga kõige parem näit. Ja see sõna ainult nagu isegi suvi sinna. Just. Nii, aga Rooma, sa juhid 2-1 ning teine voor on Eesti jalgpall ning on teemaks ning küsimused on. 2014 oli sinu meeskonna kaaslaseks FC Floras teiste seas ka Taavi Rähn. Pärast 2014. aastat lahkus ta Florast, aga jõudis enne karjääri lõpetamist mängida veel kahes Premium Liiga klubis. Millistes? Paide oli minu meelest üks. Võibolla. See veel oli. Viljandis ei olnud. Ma ei mäleta. Ei tea. Pärnu. No ma pakun, et no üks oli Paide ja Võike. teine oli no las ei no ma ei, Viljandi oli ja ma ei mäleta. No okei, okay, las olla Viljandi. Ei ole õige vastus on Levadia. Ta läks pärast 2014 Loorast, ta läks Levadiasse, mängis 2015. aasta Levadias ja 2016. Paides. Võib-olla tal oli äkki tal oli vigastusi sel aastal palju. Võib-olla ja selle Levadiast ikka minust mingi paarkümmend mängu sai kirja vähemalt. Okei. Nii. Teine küsimus Eesti jalgpalli voorus sulle. 2017. aasta 28. märtsil alistas Eesti koondis Ale Kokk Arenal 3-0 Horvaatia, kes võitis aasta aega hiljem MM-il hõbemedal. Eesti teise ja kolmanda värava selles mängus lõid Kostja Vassiljev ja Sergei Zenjov. Aga milline praegugi Premium Liigas mängiv jalgpallur viis Eesti Horvaatia vastu juba esimesel minutil juhtima? Siin ma vist väga nagu... Siin ma miks mul need romani küsimused ei tule? Siin ma lihtsalt pean ära arvama. No, mitte keegi nendest teist nagu ülenud. On ju, keegi nendest ülenud. Mina Premium Liigas ei mängi, jah. Ei, ma ei mõtle, et ei. Ma mõtlen Kostja ja... Ei, Kostja on joh, nemad ei ole, jah. Keegi kolmas. Nemad ei ole. Mängi praegu ka Premium Liigas. Väravaht, Roma, väravaht, mõtle. Tegel ka. Esimene minut, no, sõideti tagasi väravaht, peni pikkaleks sisse. Ma ei mäleta. Okei, no kes seal väravas võiks olla? Väravas vist oli Pletikosa või Subotis, ma pakun, aga jah, ma tahan seda teada, kes Eesti värava tõi. No see oli väljaku mängi, on ju? Jah, ikka ja muidugi, jah. Nii palju mõtled, väravahti on. Ma ei lähtan. Aga sa asja jääma. Mind games. Puri võiks mängida seal võib-olla... ta praegu mängib... ma ei tea, Subot, ma usun. No okei, okay, las olla Puri äkki. Õige vastus on Siim Luts. Okei. Nii, seis on jätkuvalt 2-1 Rooma sinu kasuks. Sander, sul on nüüd lõpetame äkki niimoodi. Natuke veel minna. Sander, sul on nüüd kaks küsimust Eesti jalgpallivoorus, millega on sul võimalik juhtima minna. Nii, esimene neist kõlab. 2019 jäi Premium Liigas 9. ja pidi oma kohta ülemineku mängudel kaitsma FC Kuressaare, kes sai sellega hakkama, saavutades seal kahe mängu kokkuvõttes 5-3 võidu. Kelle FC Kuressaare mullu novembris ülemineku mängudel alistas? FC Elva. Vale vastus. Pärnu vastus. Nii oligi. Elvast said nad jagu aasta varem, 2018. Täpselt nii oligi. Pagan. Kuidagi, jah. Kiire vastus. Ja, aga seda kuhku läks valesti. Nii, aga teine küsimus. 2019, ehk eelmisel aastal, mängitud EM-valiksarjas lõi Eesti koondis
kaheksa mängu peale kaks väravat. Ühe Põhja-Iirimaale, teise Valgevene. Kes olid väravate autoriteks? No ühe vist virutas Kostja karistuslöögist, et ma pakun siis Vassiljev. Ja kes lõi teise? Mõlemat on vaja. Põhja-Iirimaale Valgevene vastu, kes seal lõi? No? Pagan, oli Sorga, pakun Sorga siis. Õige vastus. Oli Kostja Põhja-Iirimaale ja Sorga Valgevenele. Seis on 2-2, nii, aga viimane voor on siis üldine jalgpall või selline maailma jalgpall ja seal alustame Rooma sinu käest küsimisega, sest seis on meil viigis. Sa oled Googlist seal praegu. Ja mul on siin kolm arvut kõrvale. Seal on terve Viljandi on üles rivistatud, aitab praegu Sandrit seal. Akna taga. Ja. Ma vaatan, et seal kameras väga ei ole midagi näha, mis seal ümber vaatab. Nii, küsimus kõla. Sinu praegune vastane, Sander Kapper, käis 2018 jalgpalli MM-il kohapeal Samaras vaatamas mängu, kus Venema kaotas Uruguayle 0-3. Sellele kaotusele vaatamata pääses Venema kaheksandik finaali, kus oli võidukas. Kellest sai Venema kaheksandik finaalis jagu? Panje oli vist... Nad Horvaatias nad ei saanud mööda ja nad kaotas Horvaatiale. Meile Hispaania oli Hispaania. Õige vastus, oli Hispaania küll, jah. Normaalega 1-1 penaltid, 4-3. Jaagu Aspas eksis selle otsustava penaltiga. Nii, kolmas punkt sul käes, Rooma. Võimalus teenida neljas. Manchester United on võitnud 20 ja Liverpool 18 Inglismaa meistritiitlit, millega nad on Inglismaa kaks kõige edukamad klubid. Milline klubi on antud arvestuses 13 meistritiitliga kolmandal kohal? Okei, okay. Arsenal ei võida väga tihti, City, ei mida, ma väga nagu ma arvan, kuidas nad mängivad, aga nagu, noh. Ei, tõsi, mulle käi meil Arsenal, ülikalt võid puid olla panna. City on liiga, no on viimastel aastatel hakkad võitma, seal peab keegi olema selline, no, ma ei tea, Chelsea võid. Ma olen ise lihtsalt Chelsea fan, aga kui ütlen ausalt, ma ei vaata väga tihti jalgat. Mul nagu elu seda jätkub ja ma ei vaata väga tihti seda. Okei. Okay. Mul millegi pärast tundub, et see üldse ei ole see klubi, kes nagu praegu see seisub tuleks nagu pähe, et need, kes võidavad neid tiitleid, aga... Manchester on esimene, Roma. Võtta meelda see. Okei, ma saan aru, kui lähen. Kui Chelsea Manchester mängib kutsu, vaatame kui. No, Newcastle, ma ei tea. Õige vastus on ikkagi Arsenal. Arsenal on võitnud 13 meistritiitlit. Tõsine on nüüd siin viimasel ajal niivõrd väga enam võitnud ei ole, aga 2004-2002 on neil eelmised tiitlid, aga seal 20. sajand oli neile päris hea. Nii, aga 3-2 eduseis on Rooma sinu päralt ja nüüd on Sandril kaks küsimust, millega tal on võimalik kas siis viigistada, mööda minna või kui mõlemad valesti vastab, siis ta langeb konkurentsist välja. Vaatame, kuidas nüüd läheb. Esimene küsimus. Viiekordne maailmameister Brasiilia piirdus 2018. aasta MM-il veerandfinaaliga. Kellele Brasiilia veerandfinaalis kaotas? Pagan. Kellele sisse said huvitav? Veerandfinaalis me mäletame Brasiilia aastat üldse näe. Või no, ma ei mäleta, kuidas Brasiil üldse see aasta mängis, näe. Nad mängisid siis väga halvasti. Selle pärast sa ei mäletagi. Pagana, ma raske, näe. Ei, see pana, mida? Kuidas mul ei tule üldse meelde see MM, näe? No, mitte seda liiga palju venitada, siis ma ei tea, pakuks siis... Minu arvast ei kohtunud Portugaliga, ei usu. Issan, kuidas mul ühtegi riiki nüüd pähe ei tule? Mis riigid mängivad jalgpalli? Prantsusmaa, Island, Inglismaa, ei... Ma ei tea, lähen kindla peal välja pakkame, siis ma ei tea, Prantsusmaa näiteks tunduvad tugevalt. Ei olnud. Prantsusmaa võitis veerandfinaalis Uruguayd 2-0. Keegi Lõuna-Ameerikast oli või? Ei olnud, aga Brasiilia kaotas veerandfinaalis Belgiale 1-2. Täpselt, no Belgiale ülikaugele. Esimene poole, kes mäletab, kuidas Belgia rullis seal Brasiiliast üle, Kevin De Bruyne lõpetas ühe suurepärase kontrarünnaku seal. Ja Lukaku kaks oli juht. See oli tegelikult väga hea Belgia mäng, ma mäletan. Jaa, ma isegi vaatasin seda. Mm-hmm. See oli hea mäng. Kaku tegi elu spurdi too mäng.
Jõhkar. Siiamaani puhkab. Siiamaani taastub sellest. Nii, aga nüüd, Sander, on sul seis selles mõttes keeruline, et pead õigesti vastama, muidu, et viia mäng lisaajale. Muidu läheb Rooma järgmise ringi. Maailma jalgpalli jätkuvalt teemaks ja läheme Itaaliasse. Torino Juventus on võitnud 8 Itaalia meistritiitlit järjest. Milline klubi tuli Itaalia meistriks enne Juventuse seeri algust ehk aastal 2011? Ma ei tea Itaalia jalgpallis mitte midagi. Ma tean, et Ronaldo mängi Juventus ongi kõik. Ja et FIFA's on Calcio. Jaa. Issand, Itaalia liiga. Kes tuli meistriks enne Juventus 2011? Ja. Ma ei tea, kas mul oli üldse Viasat Sport Baltic toa ei olnud vist. Näe. Ega Viasat Sport Baltic toona Itaalia liigat ei näidanud, et see on väga jaidanud. Issand. 2011. Aga survet väga ei ole, et siin on käid kas nagu võit, kas viik või kaotus, viik või kaotus. Ida. Ma ei tea, mul praegu on Rooma ja Interi vahel, näe. Aga usaldame. Ei, kaks. No võtame Inter, mis siin ikka? Linn õige, aga klubi vale. See oli AC Milan. Täiesti petkis. Ma olen Milani fan, ma ei tea, aga ma paneks neid, ma valiks. Inter oli võitu 5 aastat järjest ja siis võitis AC Milan. Ja siis pärast seda on nüüd 8 korda järjest Juventus võitnud. Nii et Inter kaotas 6 punktiga toona Milanile. Nii, aga sina, Sander, siis teemad jäid Roomal alla 2-3. Väga tasavägine mäng oli. Mis sa arvad, mis küsimus sul, Sander, kõige rohkem krippeldama jääb? Oskad sa välja tuua, mis nagu, mida nagu oleks tahtnud ikka väga teada? Otseselt nagu krippeldama jään, võibolla oleks tahtnud kõik need küsimus, mis Roomal esitati, oleks tahtnud endale. Mul ei tunne, et Rooma tahtis vastupidi jälle sinu küsimusi endale ka, mul on tunne. Ma ei tea, ma samamoodi lambist vastaksin. Premier League, see on, et kui juhul peaks tekkima võimalus osaleda sellises trivias jälle, siis Premier League oleks mu tugevam pool. Aga oli suur rõõm osa võtta sellest projektist. Hüva, Rooma, sinuga kohtume veerandfinaalis uuesti. Seniks aga püsime terved ja loodetavasti kohtume väga peatselt juba ka jalgpalliväljakul, sellepärast, et sinna me ju kõik tagasi kibeleme. Täpselt nii. Edu, Rooma, võtta ära see koronakarika. Sulle käes, Edu.